Hey, hey, Kuala Lumpur. Hi guys. Bye guys. Assalamualaikum. Five guys. Five guys. Hamburg. I want to go to there. Yeah. Maybe tomorrow. Nice to see you again. Yeah. We met last year October. Yes. It's been a while since I last saw you guys last year October, right? A long time no see. Finally we came here. Nice to meet you guys. We are Super Junior DNA. 우리는 슈퍼주니 오요. 네. 우리 말레이시아 엘프 여러분 너무 보고 싶었습니다. Malaysian elephants. 네, 아직 본 공연이 시작하기 전인데 여러분을 이렇게 미리 볼 수 있어서 굉장히 행복하네요. I'm very, very happy that I get to see everyone before the official performance. Yes. I'm so happy to be here today. We're going to rehearsal before the fan concert, right? What do you want to listen to our rehearsal song? 네, 저희 사운드 체크를 좀 해볼 텐데 혹시 뭐 듣고 싶은 노래 있으세요? We'll be doing the sound check now. Is there any songs you'd like to choose and recommend? 아니 이 세트리스트에 있는 노래를 얘기해줘야지. You should say the songs that are in our set list. 네, 여러분 듣고 싶은 곡이 많이 있겠지만 I believe you guys will have a lot of songs that you'd like to listen to. 지금 불러볼 노래는 뭐부터죠? 지금 불러볼 노래는 Need You라는 곡을 자, 여러분도 아시면 같이 If everyone knows the song, please sing along. 네, 여러분도 약간 이제 본 공연을 위한 준비를 해야 되니까 같이 좀 목소리를 리허설이라고 생각하시고 함께 해주시면 좋겠습니다. Prepare for the official performance. Everyone just warm up with us as well. Okay. Go. 전혀 외롭지 않던 걸 말로 할 수 없었지만 가슴이 새겨둔 것도 늘 고맙고 사랑한다 말 없는 기분을 일어서게 갇힐 때도 내 손을 잡아주는 네가 있어 다시 나를 맞춰 걷고 함께 노래하고 I wanna stay here with you. 다시 만들어갈 story 어느새 너와 함께 girl. I stay with you. Let's go. Come on. I stay with you too. 스치지 않는 모든 every time. 어느 빠짐없이 소중했다. 내 삶은 비춤 빛나는 우리 춤 온통 파란 하늘을 바라봤다 파란불빛 내려놓고 싶어도 모든 순간들이 다시 한번 힘을 줘 나 미소 짓게 할 수 없는 기분을 비로소 내뱉지
I still need Malaysia too. I need a Five Guys hamburger. 한국에서 왜 이렇게 갑자기 뭐야? Hi guys 하는데 Five Guys. Five Guys. 아 저기 우리 좀 가까이 좀 가는 거죠. 여기 공연장이 여러분과 좀 더 이렇게 가까이 볼 수 있는 영상이 있고요. See everyone up close and personal. 잘 보이시죠? 네. 어때요? 잘생겼죠? 네? 어떠세요? 저희 보는 How is it? How is it? Are we handsome? 여러분, 오늘도 이렇게 지금 여기 계신 분들 이렇게 스탠딩으로 다 계시잖아요. You see that everyone is at a standing zone. 네. 본 공연 시작하면 또 굉장히 더울 수도 있고, 사람이 많으면 힘들 수도 있거든요. During the actual performance, it will get cold. It will be more difficult for us to move around. 네, 여러분, 안전에 유의해서 공연을 봐주시길 바랄게요. Please remember safety first. My name is 현성 정. Your character name? 네, my character name is 정현성. 정현성. 정현성 is coming soon. 아무튼 여러분 질서 잘 지켜주시고요. So please remember to follow the rules. 네. 한 곡 더 해보죠. Let's sing another song. 생각하면서 Ui, buti, ang pasula, buti na pasula. Nakapalo pa yun na. One, two, three, go! Come on, come on!
Who received that? Did you receive that confession? That girl. That girl. 여러분, 네. 여러분 영상 볼 때 저한테 고백한다고 해도 Even though if you guys confess here right now, 저희는 쉽게 넘어가지 않습니다. we are not that easy to fall for you guys. 저희는 그 쉬운 문제가 아니에요. We are not easy guys. 여러분이 쉽지 않은 여자들이겠죠. We are not easy women as well. 어디 한번 오늘 공연 한번 재밌게 즐겨보고 Let's have a fun show tonight. 그냥 끝나고 다시 얘기합시다. After all this, let's have a chat further. 네, 그러면 저희 또 여기 왔으니까 인터뷰도 있고 해가지고 It's because we have some interviews later. 네, 저희 좀 준비 좀 하고 올게요. We'll do some preparation and we'll be back soon. 여기 말레이시아에서도 또 굉장히 또 여러 매체들에서 저희 이렇게 인터뷰를 하러 오셨더라고요. So there's many media representatives are here to interview us. 아마 또 공연이 끝나고 나면 또 뭐 며칠 동안은 여러분이 또 기사나 여러 언론을 통해서 또 저희의 소식을 볼 수 있지 않을까 싶습니다. So I'm thinking that after this show, you'll be seeing a lot of articles and related media reports about us. 네. 자, 그럼 저희는 들어가서 또 준비를 하고 이따 본 공연에 또 예쁜 모습으로 돌아오도록 하겠습니다. We'll be heading in to prepare for the actual performance later. So see you guys later. 여러분들 잠시 쉬는 시간을 가지시기 바랍니다. Take a break. Yes, everyone take a break. 좀 물도 좀 마시고 나가서 뭐 배고프신 분들은 뭐 좀 드시고 오세요. So those who are hungry, go get some food, get some drinks, and I'll see you guys later. 자, 그러면 여러분 이따가 다시 만나요. See you soon. 자, 이따 다시 만날게요, 여러분.